Huria nani hawolongan ni Kristus Yesus, pukotama pasebota tu Yesus Raja ni huriai, tapahibul marohata martangyang nahohom mahita. Amin. Tapuji matuhata merede mahita sian bukede nomor 574 ayat sada satu ayat tolu puji ma debata. Mar hite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di porbadia, na tumo palangit do tanoon. Amen. Madok moleate mahamu diamai, na mga rorohita sian gonggoman ni haulomon, jalan apa sautun hita tu bagasan harajaon ni anak haulongan ni rohana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, sa sadahoro si Pangulo padomuon jolma dohot bang debata. Upuji hami goharmu, jala urok hami moliate tuho, ala ni saluhut na binahen mi, patupao ng ulon nami. Sa idongani mahami marhite-hite asin ni roham, asa upikiri hami totong na tinawmu, dohot hamamatem, asa wasokon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporseaon na sitong, jala asa marroha holongan hami, hut madok mauliate tuho, asa holo hami mangyuton horo di hamatean. Ale Tuhan Yesus, di ho matama puji-pujia di tonga-tonga ni salut huria, naong tinobusmu marhite-hite mudarmu na badiai, olat nion ro di saliling nileleng na. Amen. Marede hita sian bukede nomor 30 ayat 2. Pari
Martangion hamuma patik ni debata di mingguta sadarion ima nani surat ni buku Matius pitu ayat 20 sada songonom ma didok disi dada saluhut halak nama dok au Tuhanna bongot sogot tuara jaon banua gijangi holan akka na mangulaon lomoni rohani damang na di banua gijangi do ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu ado panibata lau mangulahon patik nai ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nombar tu patik mi amen. Tapuji matuata maredehita san bukede nomor 626 ayat sada dohot ayat 2 ramud doau. Tatopoti ma dusata tuadopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mga saon hati koran nami. Na mga saon hasini roham na gudangido. Saya si maroham mida sandok bangso nami. Sesa madusa nami sa luhut na. Saya sungguli marohanami, asamu barohanami dohot pangalahonami, Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amen. Tabigima baga-baga ni debata taringo tuasa ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehova. Nunga pola pasisi akka pangalosim songonobun. Jala songon obun nama norop akka dosam. Say mulak maho tuau. Ayaw do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang.
tabigima kor virtual agape. Tapuji matuhata maridihitasan bukwede nomor 510 sia ayat 3 tarbigido panjawon ni Yesus. Kamar garina holo
hatani debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion imana tersurat di buku Yesaya onom mamuka sian ayat sia satu ayat 10 tolu tajahama marsikat soreng. Jadi di dogma ibana ma lao maho jala dogma tu bangsoon saya manangi-nangi mahamu alai unang atusihamu saya idahamu ma alai unang manadahamu Patakang marohani bangsoon jala mangori pinggol nasida jala pitungi mata nasida asang unang mardina mata nasida manang marbineke pinggol nasida manang mengatusi roha nasida jala unang muwa manang malum holanasna. Jadi nikuma sadia lelengon ale Tuhan jadi ninna ma paima tarulang akahuta suada marisi jala akka bagas so marisi jolma jala tarulang tano gabi halongonan Ay pada ni Jehovah ma akazolmai gabi langas itu persitongan di tanoi. alai tading dopedi bagasan sapar 10 nangakai siopoponna do songon hautusam jala songon hariara na martuko di hatatabana boni nabadia do tutokanai ima sahatna martua do akana tumangion hatani debata jala na piopsa amen tabigima kur punguan ina. Tuhanku
Tapuji ma Tuhata marede hita sen bukede nomor 132 ayat sada dohot ayat 5. O Tuhan Yesus Raja ni Sudena. Oh Tuhan Yesus, Raja di Sudena, tubuh sian amai. Tolong aku, si sobaoku, sasada hodoku aki. Yesus Tuhanku, homa di rohaku, asudung aki toto. Nang mangolu, nang pelamate, saya hona puna diriku. Tahatidak ko ma hapor siyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porseya di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi do tano. Au porseya Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana ditubuhan ni si Maria, nagebagabia siyato di porbadia, adorang suabuhuan. Ido Tuhata na tumawon na bernit di pangumuman ni Silatus na matetar pajal libana diaw pinorsilang na tua tubunuturo ding ditanom na mula mengulu di hari patuluhon na manay tu surgo laundul isyamu ni debata Jehovah amanay pargugo na suatu dosani di sima ibana pamamulak sugutan noon mangumilak na manguldot na mate. Au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria to panela Kristen akka nabadia do dia sani dosa do dia tai namadok mula mengulu sugut daing nyala nang mate do dia nguluan na sora suda. Amin. Tatangihon ma titing ni huriata di bagasan minggu sadarion. Tikting Minggu 6 Februari 2022. Huria na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Saunari tatangihon matikting ni huriata di bagasan mingguon 5 Minggu 6 Februari 2022. Na parjolo. Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima di guari Minggu palimahon dung Epipanias. Dohot topik gabe si huton Yesus. Napaduahon ruas natabba. Mamuka di hari sadarion Minggu 6 Februari 2022 gabe ruas ni huriat tama ima keluarga Jono Susanto Sinaga Kriden Boru Sitindaon. Nasida ro sian ruas HKBP Onan Sirait Resort Sirait Distrik Pitu Samosir. Saunari nasida maringanan di perumahan Gria Permai Blok D Opat nomor 27 Caringin Legok masuk wek Opat. Tatangyak kumanasida asa gabe ruas na mangulu di huriaton. Pinangidemo te keluarga Jono Susanto Sinaga Triden Boru Sitidaun asa jongjong manasida di inganan nasida. Hudlo molati ma di pasat tami tuhamuna. Na patuluhon Pakkobasion Parmingguon 10 Februari 2022. Parmingguon sekolah minggu tetap dope di patupa marhitejum. Ling jum di pasahat hobar tu WA group horong sekolah minggu. B. Parmingguon praremaja di gereja masuk pukul 8 WIB. C. Jadwal parmingguon Ima parmingguan parjolo pukul 6 week 2 dohot week tolu bahasa Indonesia.
Permingguan paduahon pukul 10 WIB, week 4 dohot week 5 bahasa Batak. Permingguan patuluhon pukul 10 WIB, week sada bahasa Indonesia. Sinosohon matu sude remaja dohot na posobulung, asa marminggu made permingguan manugot manang botari. Turuas ni huriatta na suboy madohoti permingguan di gereja, asa marminggu secara live streaming na dipatupa di permingguan pukul 10 WIB di channel YouTube HKBP Bonang Indah. Na paupaton, parguru malua. Mamuka di hari Minggu sadarion, 6 Februari 2022, masuk pukul 10.05 WIB, na maringanan di gereja on, parguru malua masuk muse songon na somal. Na palimahon, rapot parhalado partohonan. Di hari Selasa tanggal 8 dohot tanggal 15 Februari 2022 nanengro, masuk pukul 20 WIB, maringanan di gereja, nang dipatu pahuriatta do rapot parhalado partohonan HKBP Bonang Indah, nang membahas rencana program dohot anggaran huria tahun 2022. Laus ketingon ma nagabe undang resmi tu sude parhalado partohonan asaro mandohoti parrapotoni. Na pangopon pilihan permingguan, pilihan sekolah minggu, hamalateon dohot pilihan bulanan keluarga, boy mga tapasahat marhita sitowik nabi, manang dipasahat langsung tu sekretary gereja, manang ditransfer tu rekening huria. Na papituhon, perhepengon. Laporan perhepengon ni huriatta amang inang, boy matajaha di file nang dipasahat huria, marhita WA group, manang WA keluarga, manang WA pribadi. Na pawaluhon, torop niruas naro di permingguan nang salpu, boy matajaha di file nang dipasahat huria, marhite WA group, manang WA keluarga, manang WA pribadi. Na pasyahon, selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni huriat tapasahaton, selamat panjang umur, gok lastirohama, tu sude ruas ni huriat ta namarulang tahun hatu tubuh, dohot namarulang tahun hot ripe, sian tanggal 31 Januari, satu tanggal 6 Februari 2022. Hatan itu hatta si pepotta, imana tersurat di Heber 4 ayat 10, atong marhiras niroha mahita madapotan habangsa para sia-sian, asa tajalo talup niroha, jala asa dapat asiniroha hita, bahin pangurupion ditiki halele hetatananna. Akka guar-guar ni na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe, boy matajaha di file nang pinasahat huria, marhiti WA group, manang WA keluarga, manang pribadi. So nganima titing ni huriatta di bagasan minggon, say di batama nama masu-masu hita. Nang bigi utama barita nauli na pinasahat ni naposona, maridi mahita sian bukuide nomor 637 ayat sada dohot ayat 2 molohodo uhiton. Sai horah jalan batu
sada rohata martangiang mahita. Rodo hami noeng tuado pamuale Tuhan, pasahaton hamulateon ni rohanami, ala di pasu-pasu di ramoti hodo hami diaka perdalanan nang diaka ulau nami, siya nakatiki nasalpo sa hatu minggu sadarion, marhahi paso do hami Tuhan. Roh hami siya nakapergumulan nami, roh siya hami siya nakainganan nami, di papungu hodo hami di bagasan, parmingguon di tikion, marsobat tuadopan, hupuji hupasanga pamidoho Tuhan marhite aka pamujion, marhite aka ede nami. Jala hupasatami nasa rohanami, asamian ho Tuhan jala kami di bagasan ho, jalamian nang hatami di bagasan rohanami, ay hatami do nagabibohal ningolu nami. Parguguam mo do kami Tuhan, dinalaho mangulahon na hobar to hatam. Ido hataridani parbuay ni haporsyon nami, paboa na si tutudo kami si uton ho. At kung pasahatami ma tangiang namyon, holang ibagasan, guar niya na mo Tuhan Jesus Kristus, martangiang kami. Amin. Horas ma dihita. Huriani tuhata dihamuna kamanami na nami na dibagasan joroon ng dibagas na ganup na madohoti ibadon. Hujahahon ma hata ni debata nagebejamita di mingguta sa daryon ima natarsura di Evangelium Markus. Bidu sada mamuka maisyan ayat 10 saha rodi ayat 20 songon ma hatan. Dungi di namardalani ibana di topi ni tao Galilea, di idama si Simon doho si Andreas, dongan sa ama ni si Simon na sumapakon jalana tutawi ay pajala do nasida. Jadi di do Jesus ma tu nasida, ihuton hamuaw, bahenok kudo hamu si jala jolma. Pitor di tadikon nasida majalay, laos mangihuton ibana. Jadi dung dumau otik didalani siani, di idama si Jakobus anak ni si Sebedeus, dohot si Johannes dongan nasa amay, di bagasan paraudo nang nasida pature-turehod jala nasida. Dungi manigor di joma nasida, gabi ditadikon nasida ma ama nasida si Sebedeus na diparawi, rap dohot aka anak gajiana, laos rodo nasida mangihuton ibana, ima sahana. Hurian itu hata, topik ni minggu ta sadarion madok gabe, si ihuton Yesus, menjadi pengikut Kristus. Ada orang so gabe si ihuton Yesus, berarti dang porseyahian dope di Yesus, dang si ihuton Yesus dope, alani sia dia do di jauh aka halak nau gabe si ihuton Yesus si. Di jauh do aka si ihuton Yesus si sian adong doy sian hasi pelebeguon hian ugamona di jauh gabe porseya tu Yesus. Adong doy sian na mga lelay, na mga lehay, bahkan na membunuh halak si huton Yesus, di jauh gabe si huton Yesus. Jadi sian dia pe, manang sian halak dia pe, Tuhani majauh akagabe si huton ibana. Molo di konteks ni turpuk taon, sian si jala deke, gabe si jala jolma. Molo di konteks masyarakat si jala deke dan pala masyarakat na golongan teratas. Alai imag masyarakat golongan menengah ke bawah. Ya. Alai sanido di jo ibana. Orang-orang biasa do si jala deke. Alai di jo Tuhanino ni gabe dibuat gabe halak na luar biasa. Ya.
Alay na kolan siyan akan menengah ke bawah di jo. Ba si Lukas contohna, ba dokter, tabib do si Lukas di jo do na berpendidikan. Si Saulus gabe si Paulus apostel na balga na mga lelay, na makasuguhon akasihuton Kristus, bahkan di jo do. Ibana na berpendidikan do si Saulus, jalan na sangat berpengaruh di kalangan orang Yahudi di jo. Jadi siang dia pehalak jolmaon, boy do di jo de bata gabe si huton ibana. Siang profesi na berbeda-beda pe di jo gabe si huton ibana. Siang latar belakang na berbeda di jo. Siang suku, bangsa, ugamon, boy di jo gabe si huton ibana. Ay godang nuno ay halak mabain panidangion ate. Dong ata na di bariban, naso sa haporsyaon do kita. Boy do gabe si huton Jesus, Allah di Tikilao, tu tanah suci nai, di bereng gambar ni Jesus. Di Mekah, gabe si huton ibana, di bereng salibi, gabe si huton ibana. Jalan maragam do cara ni Tuhan ni lah majou akas si huton ibana. Dan hola sada cara, meragam carana. Bohama pajogon ni Tuhan itu hita carana. Boido alani opukta sian gijang tunatorasta nunga si huton ibana gabe otomatis sita si huton ibana. Ya. Adong doi opung nadang si huton ibana. Natorasta dang si huton ibana, alai ibana gabe si huton te Jesus. Alaniaha, ala dibege berita taringot tutuhani. Adong go ala ditogi hondongan na ibana marminggu. Hola ni bege barita noli gabe porsea. Berbagai macam cara ni Tuhan ni lama jauh akasi huton ibana. Hamu akadongan saha porsiaon ahado lapatan ni si ihuton Jesus. Si ihuton Jesus dang holan sekedar sebatas holan porsea di ibana. Si ihuton Jesus dang holan tardidi di bagasan goa ni di bata ama anak dohoton di parbadia. Si huton Jesus dang holan sebatas ranggas martangiang. Si ihuton Jesus dang holan sebatas ringgas marminggu. Alaya hado lapatan ni si ihuton Jesus. Hita nau jinouna gabe si ihuton Jesus berarti Kristus di depan. Hita ma di pudina. Akasi huton Kristus Jesus ima orang yang selalu menempatkan dirinya di belakang Yesus Kristus. Orang yang selalu membuat Yesus sebagai prioritas utama dalam hidupnya. Si ihuton Jesus adalah orang yang mengikuti jejak Yesus. Yang membuat Yesus itu menjadi teladan dalam hidupnya. Ima si ihuton Jesus. Jadi akasi huton Jesus pikirannya, kebiasaannya, karakternya, gaya hidupnya, dan kehidupan kita lepas hari harus sesuai dengan kehendak Tuhan. Ikon hobartu lomo ni rohani debatado pikiran ni akasi huton Yesus. Mana tapi kiri ari yang dang borngin. Ya, godang na setapi kiri. Jadi ketika kita membuat satu keputusan, kesimpulan, dia akan tapi kiri, dia akan terencanahoni, harus selalu bertanya, apakah ini sesuai dengan kehendak Tuhan? Nah, hupikirion, hobartulomo ni rohani Tuhan idon, keputusan yang akan saya ambil dalam hidupku, yang harus saya lakukan, harus selalu bertanya, apakah ini sudah sesuai dengan kehendak Tuhan? Jadi bagaimana kita menentukan sikap, membuat satu keputusan, kesimpulan yang harus kita lakukan, ikon hobar mai tulomo ni roha ni debata. Bagaimana kita berbicara dan bersikap kepada orang lain, ikon hobar tulomo ni roha ni debata. Ido akasi huton Yesus. Songo dia do hita makatai tuna tua-tuata. Songo dia do sikap ta do hatata, molo makatai do akadat danak. Songo dia do sikap nang pakatayota, molo makatai hita tu pasangata, tu haleta.
tu amang baruta, tu atasata, tu teman kerjata. Ikon hobarma tu lomo ni rohani di bata sikap dong pakatayota, manangis sepedong ata makatai. Molohita sebagai atasan bagaimana kita berbicara kepada teman kerja kita. Kita hargai, kita hormati. Itu adalah mitra kerja, bukan bawahan. Molo adong pe di ingolu tahun di nganan karejota struktural yang mengatakan atasan dengan bawahan. Alai molo si huton Yesus aka atasanon bukan mengerajumi bahwa dia lebih tinggi. Nape di struktural ia. Alai ikon boido ibana aka si huton Yesus mengerajumi aka bawahannya adalah mitra kerjaku. Tanpa mereka saya juga gak bisa. Jadi ada saling menghargai, ada saling menghormati. Ikut tarida malomo ni rohani debata. Songo dia do sikaptan nang pakatayota tuna tua-tua. Bukan hanya orang tua yang melahirkan kita. Alaina tumua sian hita. Si matuata songo dia do. Hatan itu hatan nang patik madokon. Iko pasangapommu do na torasmu nina. Dangadang di patik palimahoni. Molo burjum na torasmu baru pasangap nina. Molo mamora na torasmu baru pasangap. Molo juga do na torasmi. Udah pola pasangap. Gak ada. Alai ikon nina. Dang boleh ditawar. Ikon harus wajib. Manang bo HP na toras tay. Akan na tua-tua didok. Pasangapon. Hormati. Ido hata ni debata. Patik ni debata. Jadi akan mangihuton Yesus diulahon may. Bahado hita makata itu dak danak. Sikap ta tu dak danak. Unang tadok poema dak danak do pehodang adok iboto agiaha dina. Sementara kamang akain ng banyak pelajaran yang bisa kita terima. Kita ambil dari seorang anak-anak. Di dok Tuhan Yesus. Unay ngoray hamuro akadat danak kituaw. Ay molodak songot dadanakon hamudang bongot hamu tu harajaw ni debata. Ada sifat-sifat yang bisa kita teladani dari sifat anak-anak. Ketulusan hatinya. Dan iboto do pemergabus. Molo dadanak. Ya. Alang mo to beda danak nuaing manang danak tanga malo mergabus ate. Ya, ngaing bohong ibe na tua-tua na. Belajar do ho ahanin na, belajar do ma. Ido belajar aku do bereng di hempelkon di letepon nina. Alay nga asing-asing be di bereng di si. Ya. Jadi bohado sikap ta berbicara tu akahalak na asing. Ikon hobar matulomo ni rohani di bata. Bagaimana sikap kita kepada pegawai? Bagaimana sikap kita kepada teman kerja kita? Bagaimana sikap kita kepada atasan kita? Ikon hormat. Nang tu pamarita tape, ikon uduk do hita, hatan itu hatan do madoki. Uduk mahamu tu panggonggomi namar sahala. Ikon uduk do hita tu pemerintah yang takut kepada Tuhan. Ino si huton Kristus. Jadi na memimpin na manggonggomi hita penangsom. Na mangihuton Kristus dupe ang lain di dok hatan itu hata doi uduk mahamu tu panggogomi na marsahala. Bagaimana sikap hati kita terhadap uang dan pekerjaan? Akasihuton Kristus menyatakan bahwa uang itu bukan segalanya bagi hidup kita. Nak periko uang hati. Muladong halak nama dok nang riko uang nyau itu orang-orang yang munafik. Alai uang itu bukan segalanya bagi kita. Dan holongan hita dihepeng. Orang yang lebih mencintai uang itu adalah akar dari segala suatu kejahatan. Akahalak na holongan rohana dihepeng ido mula ni hajahaton. Walaupun uang itu sangat perlu dalam kehidupan kita. Tapi jangan mencintai uang. Unang alani hepeng ditortori na sogedang na. Ala anong hepeng di si. Ya seharusnya saya yang menortor di situ karena gondangku itu ditutup ruangnya. Gabi halak menortori ina sogedangna karena ada uang di sana. Unang alani gabi sega parsaoran. Itu. Unang alani hepeng ni sega parsaoran ni nasada tu nasadanai. Yang bagian kita mari kita ambil menjadi bagian kita. Jangan kita ambil bagian orang lain, apalagi hak orang lain.
alani hepeng boy do sega nang akaparhuriaon pe. Kita bekerja orientasinya bukan uang. Iya. Bagaimana sikap kita terhadap mereka yang membenci kita? Buadong. Sikap ta. Molo jukat tamu au boy do lebih jukat. Molo kasar hamu au pe boy do lebih kasar. Molo burju hamu au burju do. Bukan itu sikap orang si huton Kristus. Tapi bagaimana sikapnya terhadap mereka-mereka yang membenci dia? Dia akan mengalahkan kebencian itu dengan kebaikan, dengan kasih. Hatani tu hatta dono madok haholongi musung. Iya. Jadi molo toy ma ala burju ibana burju piau nina. Si hutok Kristus sudah hitam nau. Manang si oloi lomo niru hatta dong. Nana mangulahon hagiok ni dagik tado. Jadi molo si huton ibana do, dia akan tunjukkan bagaimana sikapnya kepada mereka yang membencinya. Songo Tuhan Yesus nggak dilisingi, nggak ditijuri, ahamadi dok Tuhani. Saya sama dosa nasida, adang iboto nasida akan dan niulanai. Didoakan. Bagaimana sikapnya terhadap cobaan, pergumulan hidup, godaan dunia ini. Bagaimana sikap si huton Yesus. Dan Allah talui beno ni aka pencobaan na terjadi di ngoluna. Aka si huton Yesus dan ngolo na gabe sumurut haringgason ng haporsiaon ni. Si huton Yesus dan nagabe madele. Aka si huton Yesus bukan jadi murtad. Meninggalkan Tuhannya, meninggalkan agamanya. Alaya kasih huton Yesus justru pencobaan itu dikatakan adalah suatu kebahagiaan. Di buku Yakobus ditak surat, anggaplah suatu kebahagiaan jika kamu jatuh ke dalam berbagai-bagai cobaan. Karena melalui pencobaan itu kita ditempa, kita dibentuk menjadi pribadi yang lebih kuat lagi. Ujian doi sudah akan pergumulan nih, akan cobaan nih, dinalahum menguji hatangon nih haporsiata, sehingga semakin dewasa dan semakin kuat, semakin teguh iman percaya kita hanya mempercayai satu Tuhan, yaitu Tuhan Yesus Kristus, Sang Penyelamat. Ima hadirion yang kasih huton Kristus. Jadi manangah HP profesita untuk mengikut Kristus, profesi itu nggak perlu kita tinggalkan. Dan gabe tinggal honoku na guru hia nau, asa gabe siuton Kristus aku tinggal hon maguru dao. Dan songon sisian ni Tuhan Yesus na parjoloi. Karena memang Tuhan harus ada pengkaderan, pemuritan. Nah khusus spesifik ulaona. Di dalam memberitahuan berita nauli. Songon sisian dan parjolon memang dia harus meninggalkan profesinya. Si jala ikan gabe si jala jolma karena Tuhan itu mempersiapkan menjadi pemimpin ke depan. Alana dung mate Tuhan Yesus hehe sana mate manaik di bana tu banua gijang. Nang pero di bagasan ton di museng tu portibio. Untuk melanjutkan pekerjaan Tuhan di dunia ini sehingga Tuhan itu membuat pemuritan, pengkaderan, pemimpin yang baru. Jadi khusus di spesifik ikonadong, khusus tu ulaun, nomor berita nauli. Jadi kita kasih hutang Kristus berbagai macam profesita dan perlu ikut tinggal honota, na aturan na mahasiswa kita. Tak tinggal hon sekolah tai kuliah tai, aku akan menjadi pengikut Kristus. Udah semester 5, udah semester 6, udah mau selesai ditinggalkan kuliahnya. Dia mengikut Kristus. Bukan harus seperti itu untuk mengikut Kristus. Tetap menjadi mahasiswa yang setia, yang baik dan sungguh-sungguh. Itu menjadi pengikut Kristus. Bolo gawe pertiga-tiga pehita profesi tadang na ikut perlu tinggal honota 3 tahun gabe siuton Kristus kita daw. Alai di tikia dong manamor 3 mi. Mulai ditawar pemurah akainang. Unang termuruk-muruk kamu. Labok makatai. Ilo si huton Kristus. Las rohani akapanuhor. Mulak. Molo sudah pe itu hor 3 tay. Bang nak kecewa.
Toh dak sanira. Adong halak na asing. Itu sikap orang si Huton Kristus. Jadi dang holan ditiki marminggu hita tarida hita si Huton Kristus. Dang holan ditiki taksurat hita di KTP Tai. Alai bagaimana hidup kita hari lepas hari. Sanido tarida hita si Huton Kristus. Sikap kita menyikapi hidup ini, menyikapi kenyataan ini. Sanido tarida si Huton Kristus hita manang daw. Ya. Hamu kadongan saha porsial. Akan naong gabi si Huton Kristus. Na jinaw ni Tuhani. Gabi si jala jolma. Si jala jolma. Siyan propesita siya nakaulaw tayo. Hita magabe surat ni Kristus na tarida na boy di jahat torop halak. Molo sebagai atasan ni bana, dohonon ni akadongan nama, tadado ba si Huton Kristus pimpinan tahun, labok makatay, burju, to akadongan na, iya, parholong museng. Iya. Gabi, marhite ulaw nai, halak na torok manada ise Tuhan. Dang nagabe diri na balga alay marhite ngoluni akasi Huton Kristus Jesus itada torok halak Kristus na takaporsay na tahuton. Alahita do nagabe surat ni Kristus di tengah-tengah ni Portugal yang bisa dilihat, yang bisa dibaca oleh banyak orang. Melalui hidup kita, maka kita menunjukkan jalan kebenaran kepada orang banyak sehingga lem godang mahalak naro. Mengenai sepetahoy. Ya. Nasoha porsiahia tu Tuhan gabe porsia alani ngolu ni akasi Huton iban. Ido si jala jol. Nagabe suku-sukun di hitan waing. Jala gabe pergumulan don di ngoluku. Lumawi man aku mempersiapkan jamita. Udah dipanggil secara khusus spesifik tu ulaun berberita nauli. Sudah berapa orangkah jiwa-jiwa yang telah mengenal Tuhan dan percaya kepada Tuhan melalui pelayananku? Manakah holan nawadong hiado marpungu di gerejai? Apakah ada bertambah orang yang percaya menjadi pengikut Kristus? Makhite pakobasyoku. Manang gabe moru do haporsiaw ni ruas na hulayani? Manang gabe masak do nasida? Dan malas ni roha nasida, itulah menjadi pergumulan bagi saya pribadi. Jisongoni do nang hita saluhuna kamang akay nang naong gabe si Huton Kristus hita marhite nguluta marhite ulauta marhite profesita nung piga halak naong martaba gabe si Huton ibana na porsia di ibana. Songoni do nang pergumulan ya kana toras. Martangi yang dohita terus asana kotai hot setia mengikut Kristus. Alai boy manak suatu hak karena banyak hal godaan na di portibion di bana dang tahan. Akhirnya saya dong deh nagabe manibil sian ugamona bagari hami parhalado pe anak ipandi taulu adong songonia te. Baru na muli itu Islam. Di Belprope kemungkinan besar ada seperti itu. Iya, mana kon na lao tu Islam menguli kodi. Alai ido harapan alan ido toktong mahita martangiang. Toktong mahita martangiang. Bolo di loas pay masa di ngoluta ujian do itu hita. Ujian. Asa unang gabe madele hita lani. Hata ni Tuhan na tamemehon na tasaburhon ni dang mulak butino ni anggo somarniula. Ido pakirimota. Iya. Jadi kalau turok mahalak dalam tangha porsiauna, lam pitaha porsiauna, akan nong porsiahian lam pitama, lam tang maha porsiauna, marhite ngoluta, akan aso porsiahian, ikon gabe porsiama si Huton Kristus. Ido tujuan manang ulaon nihita akasi Huton Kristus. Gabe di dokma si jala jolma mahita. Unang marnida nida rupa, unang marnida dina bohi, manangi sepe, hormat mahita, tahargai jala tahaholongi. Manangi sepe, manang bohape status sosial ni, tahaholongi ma. Ido ka
si ihuton Tuhan Yesus Kristus. Satia mahita, sa araw di ujung na. Ay na makarang bukwede, hibul rohaku tu Tuhan Yesus. Na makarang gudang pergumulan na. Beruntun ro aka na masa di nguluna. Masa hamatean, aka ulaon na, hancur, alay, iba karang iba na malagui. Justru beruntun ro pergumulan ni cobaan ni di nguluna. Dan saya do penasadaro na sadanay, masalah nay. Gabi, iba-iba na do lagui, hibul rohaku mangihutun ho. Dan gabi, ragu iba na rupani. Dan gabi setengah hati iba na. Alay, tulus, jala sungguh-sungguh, hibul rohana mangihuton Tuhan. Inbo, karangan ni nama bayan edde, hibul rohaku. Ala ni godang ni pergumulan na de, lam di patuduhod do, hasatiyaw na, komitmen na, setia sa araw di ujung na. Hobar rin ang tu pangukapon. Saya berjumpa horasi rasa mate. Dungile no kumatuho tupal hangoluan. Namo nangido na mangatang parbuhay hangoluan. Na sotupa be idaon na hamagoan na hamatean paduhalihon. Setia mahita sa araw di ujung na kamanga kainang mangihuton Tuhani. Mangulahon hobar tu lomo ni rohana asa dihita haluaon. Haluaw do na tahirim. Jala pasti doi ikon dihita ubay na tahihuton Kristus. Iya. Haluaw do tahihuton Tuhan idang na dijajihot tuhita ihuton mao sa mamora ho daw. Ihuton maawa sa success ho dia kaulaw mo daw. Ihuton naw ang wakanakom hasia mahaduan. Dang teologi sukses. Teologi talang ho manghutot Tuhan. Dakya Tuhan ni mengiming-imbingkan akah nasongoni dia kananeng mangihuton ibana. Justru di dok Tuhan ni ma tuhu masilang na tuho hapor suhod do jambarmu di portibion ihuton maaw. Iro dok Tuhan ni. Narade satia rasaro di ujung na di bana do haluaon. Alay nang pe akan nasatia na mangihuton ibana. Ileo do hamorao, dileo do jabatan. Ilihod do pakarajuan, asa marhitei gabe pasu-pasu akasihuton Tuhani tuna humaliang na. Gabe pasu-pasu mahita akamang akay nang hita saluhu na nang gabe si huton Kristus jala sa iburju mahita rasira sa mate dungilehonon na matuhita tupal hangoluan. Amen. Martangiang mahita. Mauliate maali di bata Jehovah husabahon rohanami tu adopanmu. Nung agabi si huton ho kami Tuhan, akasi huton ho hupatuduho kami mamarhite sa dok ngolunami. Songodia kami maradopon akadongan nami, mga do pinatoras nami, akadadganak, ng akadongan nami sa ulaw. Bahkan akahalak na makasugohon kami, ikon huhangolongi kami do. Gabi Kristus man gabi teladan, di ngolunami. Jala Jesus Kristus managabe prioritas utama di ngolunami. Asa tutu si tutu kami Tuhan si huton ho. Gabe pasu-pasu kami. Jala ho patuduho kami makasetian nami sa haro di ujung ni ngolunami. Asa di kami hanguluan ng haluaw na manoktongi. Ido tujuan nami Tuhan mangihuton ho. Ale di bata Jehovah pasu-pasu ma. Huriam hakabe pebo ng indaw. Saluhu na ruas ni huriam ng sudah parhalado, pasu-pasu kami, nalahu mangulahon ulaon nami Tuhan. Asa marhite ulaon nami guarmu malam merbalga. Jalan torop halak na mga daho. Jalan na porsiatu Tuhani. Gabi torop mahalak na dapotan haluaw. Pasu-pasu sudah aka ulaon na naing patupaw nami di huriam hakabepebo ng indaw. Aka parapoton na naing patupaw nami. Dimulai may siyan rapot aka seksi, rapot paralado, dungi rapat huria, dia katiki na ditotuhon tu ari na mangihut pasu-pasu masaluhu na Tuhan. Asa jupang naumuli na dumenggan na naing sihubasan nami di huriamon pahisaton ngolu partodion ng pardagingon ni sadok huriam. Pasu-pasu Tuhan ruas ni huriam naung mendaftar di gereja HKBP Bonang Indaw. Ima keluarga ni ama nami Jono Susanto Sinaga
doho inang triden boru sitindao. Napida sian HKBP onan sirai resort sirai distrik pitu Samosir. Nuanga beruas ni huriam HKBP Bona Indah. Pasu-pasu ma keluargaon Tuhan, gabe keluarga na satia manghuton ho, keluarga gabe habauran ni pasu-pasum na totong mangoloi aka aturan-aturan na berlaku di HKBP. Tuhan, tuhodohu pasatami marhite tangiang nami, imaruas ni hurian namar ulang tahun hatu tubuh, ulang tahun horipe. Marhite umur na lam tabba di pasu-pasu hoko Tuhan, lam tabay mahahipason, lam tabay mahagogoon, las ni roha di ngoluna nang di keluargana. Huwa kami di tangiang nami, ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Nunga lam torob aka dongan nami sa huriaon na terpapar kopi sa pulusia Tuhan. Asima roham, dangadong na sa tarpatupaho, pos drohan nami, lehonom muhama malum hahipason, di ruas ni huriam, Yohana si mangusong, inang B panggabean borsitorus terpapar COVID, nyonya RH Pasaribu bor tapubolon doho 2 halak yang nakonna terpapar COVID, nyonya Aritonang bor pardede mama berkat terpapar COVID, nyonya Haje si Tompul bor siahan, doho Daniel si Tompul anak nasida terpapar COVID, nyonya R Tarihoran bor si ringo-ringo hona COVID, Christine Hutauruk demam tinggi, amang Hendra Pasari Parasian Sirait dohot yanak nasida Judika Sirait hona COVID, amang ES Silitonga dohot 2 halak boru nasida terpapar COVID, amang B Hutagaul do anak nasida Nicholas Hutagaul terpapar COVID. Asi roham ale Tuhan. Pos dorohanami hodo dokter di atas saluhu dokter, pasu-pasu ma aka usaha nasida, aka ubat nang aka sipanganon na pinakin nasida, lehonomu mahama malum ham hipason di sude ruas ni huriamon. Huwa kami Tuhan, saluhu ruas ni huriam nang parhalado, aka na sehat, na hipas, lam tabay mahahipason nami Tuhan, asa unang se martaba-taba be, aka na marsahiton. Pos dorohan nami, pasu-pasuan mo kami, disado ngulo nami. Aka nagale pargogoy Tuhan, aka na marukil, aka na marsa apuli. Sadok, ngulo nami, nang akaulaw nami, humale Tuhan, na mga ramoti dohot na mamaso-maso. Pardosa na gudang do kami Tuhan. Urasya ka dosa pangalosyon nami. Asa lamtama kami dia dopan. Kupasahat kami ma tangiang namion. Olan ibagasan goarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan. Amin. Taparade ma edeta laos isoma tapasahat peleata. Tuhan Yesus,
Tatanyakon ma peliataun tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salu silehon-lehon na denggan. Doho na sa ulibasa na mauliutus. Kupasa tami ma siya na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalong may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihan non patibulhon harajon muli tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay ma rohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang isilehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banua gijang, say pinarbadia magoar mo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Leho matuhami sa daryon hanguluan siya pare, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangalan. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahita. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuhita. Jala asih marohana midahita. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuhita. Jala di pasaur pemadamena tu to ditabi.
Kami sian parhalado tim musik song leader nan tim IT pasahaton tuhita saluhuna amanginang naro di bagasan joroon do na di bagas na ganup madohoti ibadon hu pasahatami mauliate madihamu. Selamat hari Minggu. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Horas. Horas. Horas.